Үтіге кия болуына тұқтабылы әстәйшілер бет, эфирге сақай сәрі информационнай бері сағаланар студияға дуар тұрдығы. Бүгін білі ұлығын тағар бөлігер Сақа Республикатын үтілік Юрия Николай Каратаев атынан ортос куылы саңа жетін үрілік бұғыға арайдылар. Эккемен деменнәк сүйіс местілік тасыз куылы үс сұлай төт дәйті түгінші квадратны метрі еннәк манны оғы үйренергер сайдаргар бары ұслубия тірілі біт. Үрек қатын арай тәрәңігер нәйлі қолықты оқтырын үренәтчілері ос куылы үлігеттерін республика бұрғытылыстыватын бірістедәтілін сұлбиятчы Сергей Месников әғадділәті. Илдархан Асен Николаев бігерге пүті үрек тәңі сайынлары сударсыны программа қолығыран, 2-тінші сүйбетует сылғадері Саха сірі үрек қачыстыватынан дойды 15 бастың регионларын ақсанырғар кейлерін бару күспетін ұран тұран сетекті Мұны тәңі ұлыс кейінігер бүлі қоратығар Саха бастығы композиторы Марк Жирков атынан культура дыбырға үліға кейді. Социальный солталақ объекттері Алурос акционеріне компания бүлі ұлығығар көрбіт дивидиенің қарчытынан тұттылар. Барыта миллиард аңарыттан әлбәқ өббаранна. Бүліге әлбәқ бәлірін үлілерін сөбілер таланнақ ұчыталар балылар, кенелер бар боланлар, қасылайы, бүтін Россия оғылар олимпиадаларғар күттіңі ұлалар, бұйыл 34 оғы күттіңі ұлла, кенелеріттен әтті бүлі кәнчәрілері әтті оғы призер болылар. Бұл баста күтін ұтылары ПРО-ДФО Улахан онлайн форум күлін тұтару 16 күнігер жүкускай береметіні күніс еккен арча астан сағылыныға. Ағас көпсетеге дойду регион тағымнақ эксперттер ұғы келін субъекттерін бағылықтыра, бұлас, бизнес, общественнас, бірістебителдері күттіқтірі. Форум кемігер бизнесі сайынлары креативна экономика, информационна технология индустриятын, ұрытан сайды территорияларын, бапуростарын ұрытықтыра, ұғы келін регионға джиуат сыната тоғы үрдіу тұрарын жүлі ектірі. Онлайн тәрәң кемігері күттачылар, тылатачыларға ұйты бейректерін, бейлерін, саналарын әтектерін сөп. Форумы дойду президентін ұғы келін регионға болым ошала бірістевителін жағалтата, Россия ұғы келіне уанына арктикіні сайындырға министерстіветі, социальны көгіләңнәрі сайындыры пондатта уанына синергия корпорация тәрең ұталылар. ПРО-ДФО онлайн форумыңа кем бағалақ synergy.online сайтқа керен регистрацияны ағам баран күттіген сөп. Тәрең тұстақ сайқа социальны сетімдергі уанына YouTube-ка көстіуға. Аспыцовкаға республикаға коронавирусынан өлдеуі жон ақсаны 36 кейінен әбілінен, Жекускайға сүйірбі 6 кейі аналия бігергенен әмтінен сағалатылар. Мирінайген жүрінгерігі келі түген білетініне алданға үйе бүліге бүліге ленскайға мені қаңаласқа таттыға бейді кейі ғырыйды. Оттан лабораторияларға Аспыцовкаға сүйіс тоғығын ағыз кейіға тест оңыддылар. Оны сәрге бұғыны тұрары пұндарға бірті бейін 6 тұғыншаттан тақса кейі вакцина ұлбытыттан басты күтігімеға бейін 3 тұғынша кәріңі кейі асты. Сүйірбалта тұғынша кейі 2 вакциналарын ұлдылар. Қолын тұтар 90 күніне атырғынан мәңі қалы сұлығығыр коронавирус ғырытынан сәтті кейі балығаға сытан, оттан 11 кейі тастан әмтінер. Опсай ұлысқа түгінші 329 ғам ковид вак итенне эпивак корона вакциналар келен күн бүгін нәхіленне вакцинаны бері салғанар. Бұғыны бір маңнай медесіне үйірі қитеніне арасы ғағалулер жонық бұттара. Олар істерігер майытағы сұхықымы фелчыра Карл Трентьев бұғыны бір бастықынан ұлбыта. Бастан температураны ұлтқан дегетіне бұттарадағаны мұны тұғыдағын күрттойды адам. Атак, немнек самыны бүлігенеген ғосы сұлыген әңгәй тұлғы болыр. Дөңгі вакцинаттан күрттанмақ кәрі вакцина, коронавирус тәрі вакцинаты олар кетігер. Бұғыны екіте тұқтырен олар ертенер, бастықы бұғы кәніттен сүйірбі бір күн болан баран, екіз беріллер. Екіз вакцинацияны, екіз компанияның ағыз сүйіс ауған ағыз кеге ұпсая ұлыс қалыла. Майы еғін нәтер боллақына ұпсая майыға әтті сүйіс ауған кеге бастықы вакцинациятын ұлыла. Екіз бұл потокқа 100 бейін доза кәлі, ол 100 бейін доза бұдың бүгін бейін штуканы ұжын оран олары бұд. Гос услуга сайтының өе бұғатчы вакцина демпуыны талан терапев біраз қамаңнай сұрыттаран көрдерінен баран біраз доробыя, уапсай тұрғын көрін бұғаран көңіл бердіңіне бұғы беріллер. Ага, сұрыттыр өкеді.
Майтаға поликлиникаға күннете итилий неулелер маннар иен бұғы туғынан хыйттаққа барытын специалистер бұғаран кәпсән берілер. Сүрінне анағам саастағы жан бұғы туғынан әриен ұйталлара күз. Күне әлбақ керер, әлбақ ұнырық ұйталлар, жанлар күттіналар. Тұн күттіналар, онына қадақыра келін ұлық бұыт, тұқыйды ұқ бұыт, еңгілер, онына передәхін бір запис берілерінің берілер, онына келенлер ұлалар. Бартын подробны баратын кәпсейбет. Улуска Роспотребнадзор иддебилигер олуғыран эпидемиологической мерелері осколалар оғы хуяннара тутуған үлелейлер. Бүйректен өттігер осколалар бұд десатыр бұд бүйінгі күнге сүйіз бұрған үлелей отырулар. Онан өттігер стабильный болды дейіне тиханады, онан жон мерелері бартын туғанан бәлетін дұрубетін қарыстанан сәджер болды. Күнге улуска бирдилен ылжатчы бар, оларын ыры күн бүгін намтабыта биллер. Гүлнара Мосова, Артур Старостин, Саха телевидениеде мәңе хаңылас. Бұл сылға үктенен баран республикаға қайуя тыңче күйіс түйеден сәтті жекерген екапыталын сертификатын тұтты. Судар сваттан өйебілі қазда қайысқа туған еққүсі. Онуға пенсия пондатын Саха Сиренайға салатын лөеттірі білет елдерінен оғылым бұтғалылар сертификаты үксін олырыр сұлуб еларын тұпсарыға анылыр. Бұсылғы еқапыт алын бейліге олар елары Екатерина Мосова сыддатыр. Жылғы қан соғычу түгені тосқойыра дейін жабу болылаған. Федора Петроваллығын лоб құрдық 5 сылкенне бүгін көрсет үйен иткен дағыны үйерен долгүйді бұд. Очыларғы бейіз күріс студияна ұрақ бұлыңғылығығығар үшталғы барары педагогтар жарбанкаларығар сыл жарам. Үзімебін бердім, әрі әзжар дейтілер, оның доғырдағы құрды. Сөбілеңі түйәрсен Федора 5 сыл қара ұлақ сүрін осқолатығар оғылыру физикаға, информатикаға тақай бұд. Өссе бұлың ұлуға кені жолын түстен ғыл болан олам бұд. Бұл әдір ғыл жекүзгегі көн көлін аны 5 қонықтағыда мечияны дейін күйтілің күз олам бұдтар. Иннегінен ие сертификатын ұллақтарына жет ұтталарығар материал бұлын уақтара. Жағанеде. Екелесті, екі құстық, детскай көмінділің. Бүгі тирақты ақ болыққа оғы ұру тенігер, үсі егер перенталі күйінге балтыра тұғыншы кәлінге әйәғи күн сірін көрін бәбәрі түспіт. Әмчеттер көпсі әбіттерінен мәе қағаластан, намтан әлбәң екейден оғылым бұд. Благодаря социальным выплатам, которые дает нам наше государство и республиканским выплатам, все-таки вот по нашему наблюдению стало больше женщин, которые приходят к нам в третий, четвертый раз. То есть многорожавших женщин стало больше. Маныға екапитала бұсылға аң бастан оғылым бұтылға 213 тұғынча болар. Екіз қырачаған үйерен мечелейдіғана 639 тұғыншаға дейді. Аны тұран пенсионный фонда сибеденелері барытын бейді түмен ұрытын екапиталын бары суға 5 қонық иінен аныр. Екіз сүрін ұлар иінен болар. Жекерген олар ұрыслы етін тұпсырытығар. Кредиті петекі сүрін төлі бүрігер. Оның бірігінің көғір дейдігер. Пенсионный фондаға келбеккерінің банның заявлене сұрген сөп. Документары банк пенсионный фондаға бейдігдір. Білінгі тұрғынан әтті банкы күтірі сұғылшыны түйірілінде. Жет ұттар оңыстыр тұпсырар бағасына лаппа бағайыр. Берілібіт сертификат 6-10 біргіна онына тұғыламыд. Ол өсі әлбейір кеншілеғ. Аны ғалылар жиелерін қайдақ оңыстыр бұтырын тұғынан документу пенсия фондатығар ағалбаттыр. Росреестр терілтеттен ұғайба сіре онынно же барын тұғылатлар дағаны атын ірдемет. Саңа ұлар иылар бірәдеген бүгіндерге дойды правительствата бігергетті. Екатерина Мосова, Илья Сараметников, Чекускай. Саға сірін ұлық тоқтыру нолог слуспатын электронной өңілерінен туаналары әлбәті. Түйен төләтші интернет нөңі тұз бейтін кабинетін арынан арас өңінен туанар. Жон үксін нологу өтінінлерінің тұтталылар. Нолог инспектордері сайтқа бары кереті өңі барын туынан ехетіндерелер. Тұстақ тірілті мұсыстар 30 күніге дейірі декларацияны тұттары кампанията ұтылларын туынан санатар. Қамсы ғыребетер қамсабат байы долу атыла бұд, лотереяға сүйбіт, омық дойдуларытан дұқоты ұлбұд, жон онына датын дұқоттан бұттар, ұстырап ағылы батын туғар, ұйылы бұд бол жоққа дейірі нолуқ сұлыс патығар отчет тұқтақтыр. Білген данайдар электронны көрінгінен ұтыққа сөп.
Он этот декларацию лично кабинет нам итар содругу, он на турген электронный итал вот декларацию лично кабинет колоран корюкахеб статуха хайдаган он на бревиркету мига хайдак пранихерин кабинет там корюкахеб. Сахасергер канистерапия кометнен огону лахан жону эмтиллер. Будем аны жокускайга республикатага коррекционная школа интернат үйренетчилерге рикетинча 16 сыллақа келер биттерем. Бесылақ үлі үті өтіміктері көддірін оғылар бейлері ұты ұйуға республика дойды тағымна көрестерге сетейлі әқті күтталылар. Білген бейінтан тақсы дұру бетігір қатшақтақ оғы бұ көріңінен әмтенер. Бирідәләғім Татьяна Филиппова білімне өт сюжетін көрің. Якширский терьер бородалах тюет састах Миша олус өйді, команданы бартын өйдір. Олоппостон олоппоскы ыстанаратахынан үнкілі энергиер сыллардағыны. Бұса табылларға қағайына Данил Кондратьев үйреппіте. Олчан бастығы кластан канистерапия урогар сылджар. Доғырынан үз сыл ұстата жарықтынан дойду тағымна құрықтығыға қырата соқсы дейіляқтыр. Сапақы анализы девочки, кешать и кругом. Канистерапия ден ытыкытта бажуыстахан тургу тупсары доробияны чөлігер түхірей атынар. Джокускайга буниманы 2-тихінча 16 сыллаққа республика тәғы мөлтөқтік көрер онна истері олар осколы интернеттергер келдер биттірі. Онтаныла күн бүгінге дері жарық тоқты абад. Бейхінтен тақса доробиятыгар хачықта қоғану анал иделяқ Любов Андреева сүрінді. Мөлтөқті хаңырар оларға ден проговаривание именно команд на чөлдікімілер. Четко ангардактор не бирде истеросван. Ол эми мотивация болар оларга. Антон көрбет оларга, мөлтөктү көрөр оларга таткилне өтүнөн олох эми наа чөйдүлдер. Оғылыру шәбдегерден соның неманы көғілер ұхуячыға төріппеттер мақталлара мұңыра соқ. Кені көметінен кәнчәрі чат сетегеге кынаттанар. Я мама Данила. Данил у нас с первого класса занимается канистерапией. Канистерапия это действительно помогает. Он научился владеть не только с собой, своим организмом, но еще и дрессирует собаку и делает с ним всякие номера. Доробияларгар хачақтақ оғылар ыты имерен томаруян, хардарта сылас, истин сығаны білләқтеріне, әттері ханыры кытаатан тарбақтарын ербелері ұхуқтан, ыға тұтар хабар болалар. Саамай сүріне ұйылғылары бәғірген тулалы регеға қол күтік сананалар. Канис терапияға тұттылар ыттар оғылары кытары олыс сөбілен жарықтаналар, кеннері соғы бір дөкін табылы баттар, оғы тылын, қамандатын істелеріттен кеннері сүргелері көтегілер. Канистерапия оғыларғары болбаққы ұлған жоңы әме көмелек. Үхіз көлін асқолатын волонтер ұхуячыта Ксения Иванова, түрт адақтағы доғыттырынан ағам састақтары МТАБ-те үйелерін ұхаппыта балайды сыл болла. Аңардас маннық бұ емер идақтарына маннық жек. Мірәмі білі осқиян қалалар да біленелері түхөнсіп, отиялары тұпсөнсіп. Канистерапия көжуіхе науқанан дакасынан тұрар. Онын кихи әрелләғ доғыра ұт ара сыйрыны мүлірдәріндеңе санат ойылутын намыратан бәртәғай көмі болар. Татьяна Филиппова, Жолы Синдекентев, Саха Телебединеті, Джокускай. Мөлтөқті көрі ребетері түрі көрбет жон күхалғатын чәпшетерге саңа сүйрен. Республикадағы көрбеттер анал библиотекалары бүгін Брайль системетінен сұрылыбыт сұругу интернет көметінен тылбастыр күйіқбарын сырдатты. Сыл бүтедері барыта культура 11 терілтеті қабылылан үйерағы ағықтақ. Бұрайық маңнайғы қардытығар национальны библиотека үләеттірі кейдділер. Сегілі бейгі корреспондент Павел Никифоров кепсир. Ангелина Ридерден сайты бұ әрияуыд бастықы. Уманна зарегистрироваться деневатыр. Каяндағанда. Итене бен почтаған хуриағын. Республикадағы көрбеттер библиотекаларын директоры Айталина Никитина қанлық интернет сайқы кирен Брайль системетінен сұрылды бұт сұрығы ағар күйіқ бар бол бұтын бұғарар. Ол иннеттен сайқы регистрацияны ағын илиминен білгелер шрифті қартысқаға төйіраған. Сұрығын бұдақсан кәлі. Здравствуйте, уважаемый библиотекар еңде.
Шерифт көннерке ағарыгар көстер кыяқтамытын тарғаты республика бұрабытыл сыпатын сорудығар олығырын ұйтылар. Республика тәғы көрбеттер анал библиотекалары дұрубыя сылын черчетінен культура тәлтелерігер бұрайығы келдер еқтәғ. Бұл екі тәгінші сөрбе бір сылын тұқары. Бүгін бігі национальный библиотека үлгеттерден сағылаты бұд. Санатар боллақы көрбет, әбетер мөлтөқті көрір жоңы анаан тарбақы менен ағарғы Брайл системеті ден өсі тұғынчы ағыз сүй сүйірбет түйір салақы Францияға көнсерін көрбеті. Шерифті аян дұрубыяларығыр қачықты ақтырғы ұлықан көмені орбут кейінен француз Луи Брайл болар. Оны тыл бастырғы Россия лоқтоғы тұспат олқыйдан интернет сайты бұлырын арайбыта. Бұл сайты Москва облысы ролары Илья Олыдовтен программист аян тұрар программист кеге көрбететтен сылтан қағаларын маңдық аянде Брайл системетін ағар бол бұтыр. Оны қолыбыра культуралы әттері маңды тұргутан көрділер. Хен өйдөтін де? Өйдөне рахат үрген үшіге баға ебеді. Олық соны тұта ақты. Аха, сразу бета аған тағарыр, оны бұманлық текстінің рапака өйтәрбет бұл приложение, біл Брайл тексты гарантан орматтар пока. Ага, тәттірі оңырліктер, олынны бәте білі техническай ярықаны бит. Төхеді сұрық әппиеті Брайл системетіне төттірі сұрылу батар, көрбет жон әтейтін өйдүйірге, толырғы олыс табығастақ ден кенегені күтті үксәлілі әтчілер бұй араллар. Бейбітігер бұл, ға, ұлыған прорыв тиханы бұл. Бу колбура шериф брали, кие барата колбура тарбани минен, хатан агам билбе полнади, он картискату херекин гетта бу хразу тутатуна переводун, манек текстин тахара Аллаху чугай он турген. Брайл системетін интернет сайтының өтіл бастағыңы үйерегі тарғаты салғы құлын тұтары 17 күнігер Национальный художественный музей ғытылығы. Бұйылғы бұрайықы барыта 11 терілті қабылығықтағы. Павел Никифоров, Лиас Ремятников, Саха телевидение, Джокускай. Саха СССР төрттөмите сүйіс сылын көрсі, Саха национальный көрдері ретіне кампания архивтарға олығыран историяны керегелер сайт оңырып бұланна. Компания генеральный директоры етіндер бітінен Саха телевидениетін архивын пуында тігір 1937 сылтан сағалан 6 артығынша кереңе материал мұнылы бұд. Ол көддік материаллар кейіне пленка тігір, ленті онына сыпыра кассеталыргар қаралла сыталылар. Білген архивка бар исторической тоғылары сыпыраға көхөрі күстәқті күтылылар. Өскөтен 2-тінші сүйлбек кесілгадері архив үләеттері бары понданы сыппырау көрдіктеріне сәдәқ материаллар анал сайтқа тақсықтыры. Отчығына кем бағарар порталғы кейден туғанна қейтінәрелері сығыран Саха серін историятығар қылатын келдерер қықтаныға. Бүгін күнгі бейхі архив бұтыр 6-тінші 504 тоқпөрін нәсетіл бар. Ол кинопленка кассеталар, цифровой кассеталар. Онтон беге 2014 жылдан цифровка оңырын сала апыт. Ол түмегер білейін бейін әтті бірігін цифруйданны. Ол үстінші әтті он аз единицалар. Арсыңаттан сағалан Саха серені кейіне театрдыргар. Рядовой чәрінден Тимофей Сметанин айыпнентнан ұғылығыт ұсыран кейіне тақсыға. Саха саллатын қорсун бұғытын көрдірір, Егор Чәрін обырағыны Джон Сәрге кейінен үңі көрір күйіқтанна. Иван Яковлев салғыр. Народ апталағар тұйғар Кади Новиков өсі тұннағар Егор Чәрін тұғынан ұсыран кейінені ұстар бағасан алаға. Маныға кені күн сіріттен көрәмітін кәнне кені бағасан атын доғыттыры толырон Егор Чәрін тұғынан ұсыран кейінені ұстан тағардылар. Кейі көяқаты күйлі өқті сұс тұна қалыр тұғығар қабыр қапсығы. Бұ барыта режиссер Дмитрий Кольцов қарағынан ұғылығыт сәрей қартын ата көрәчін өчітағы кемгетіндірі. Маныға сәрей тұнын тердер тұғыттан айар бөлік кейінес тұтығар үгі саныға неманы қоты тұғаннам. Очень много было снято на синем фоне, так как у нас сложно было восстановить какие-то поля боевых действий, мы не могли выкопать их просто на поляне, поэтому приходилось все дорисовывать. Как вы знаете, есть танки у нас, есть самолеты, а чтобы это выглядело качественно и более-менее на уровне, чтобы нам, нашим зрителям было, ну скажем так, не стыдно за наших производителей, мы старались сделать все достаточно качественно. Саха саллатын қорсын бұхитын көрдірір Егор Чәрін обырағын ағаяқ сана Хотугын Роттар театрындарын артығы Айтал Степанов толырды.
Эдер артыс режиссер Дмитрий Кольцовтын кинага бу бастыкы холону уларам. Онын да болу икка яркуттар жон табыллан үлелабиттер. Сыяхам самыдым им болуден күттенерет, кайырдым. Вот он где-то хорош углу моментнера кореть будет, хорош моментнер корбете будет. Вот корбет моментнер мы будем пресс показывать, когда будем будем. Моментнер баллер, будем манны кадр гуши донях пуня пете, а он кадр гена наоборот, а ры сбавили на кайвете не докторки битера, ряре обсуждаем, не блять будет. Бойн сурияча имнитнан улубут кине джинге улукай сетті 15 сылын көрсе кейін экранға тақсықтағам. Ол рәні үрдіме хеттен сылкеніңе тоқтабыл кәніттен джер сарсыңаттан кулын тұтар 11 күніттен көрі өтші жүлігер тақсығам. Айыр білеуқы некетін дойду кейін кораттар гарамия көрдірір бағалақ. Бұ апрелігі тұқ бұлықта, кенерінік бұлықта. Онны Москва, онны кіттен көрі әрі Онны қолуыра дистрибьютор дұ, прокатчиктер дұ, көрінектеріне әбеғет, отты бейі Москва, Санкт-Петербург. И тенгер бикодырек бүтін дады. Оны бүкіне үксін қолуынды жылытылынан барырба. Онын бойын сүриячі Тимофей Сметанин сақа салатын қорсын бұхытын сұты үйін кәпсир, сұрдата раймында кумағыттан кене пілен қатыгар көхін жоңға сергаға саңатыннан антақсығам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Джокускай. Беги бегунга сонумот итиннек салгы 70 ыл бериге Чокур Гаврилев Россияттан Европага гагы тердекте котугу сүйрен 2 бирек жылгатын ырытар. Этенге болун көрсө кадирим. Үтө күн болуктун. Асыт бериге котугу сүйрен 2 тутудугар Евросоюз санкция билдербете диен кепсияны харбытым. Илса берсе атылаға лорор Кырджағас Европа Россиялы нефсен бағарбат. Гастан нептен ағы сейлорор. Урут бұдайдыларға құтығы мораннан ғағы тардар тұрба Чолан Германия олы солталағын онына надалаған ұян тұрабын. Чақшыта дағыны онлық. Төхе дөкеуқ экономика детелдер Германия чоқтан гастан өсі дағыны онша ғыл ұстата аққастынар дағыны онтон кер барар дағына атасуық. Германия илғарстылы министрі Свене Шурсе итинниктен хурналыстарғы кепсәбетін қағыққа хуриян тұралар. Аны тұран неместер Америка холбоқтақ штаттарын кытта құтығы сүйрен екке тұтудығар келдер білдер біт санкцияларын көтірерге үләлігіл жалдар әбет. Бұ тұхынан Союз 9-10 үйден фракция хұрығар бұрабытылыстыва итинник әппет қадда бербет. Білергіт күрдің ити уаннан бірар газ тұрубатын тұтутуғар американистар 2019 ұллаққа санкция білдерін тұралар, ол 10-тан ұлттан Шеверсарскай Алсистен компания ұқсан үлетін тоқтап бұта. Бұ северный поток 2-ден бұ тұрубаннан әдбақ балайда газ бұ Европаға барықтақ. Балтика моратынан нынан ұслуға ден стерттен Финляндия, Швеция, Дания онына Германия ұтынанларынан мораннан сылға 15 миллиард кубический газ аты гаварехтах. Динер труба того он брыгана барата бютен тутар. Билигин фортуна ден баржа тута хаджаребит. Америка санкциялар тахылтан датска юнна норвежска фирмалар проекттан эме тахсан туралдар. Акастан муттара келинер. Европа газ Украина нөңгөе хабеска саханага дружба газ турбатынан барар. Аны хоғурундан ұллаққа Турсияға аны турецкий поток тен сүйрен хылга 31 миллиардтан кубический газтан тахса качай дулырыр. Труба үрдігар олару политическай да экономическай да улахан куғыр болар. Ол дойду күйгара тухер. Украинан өңі газ барар болан сен туған оларар. Онтан американистар альтернативны труба тұтыларын Америка холбоқта штаттырыгар интерегер әппетті әбәт дейділер. Манна экономика Америка сланцевай гағын батара атыр, оны өсі политика бар. Неместер газтан нақтарына Европаға балығынера өсі дөбіғор күр күйгара тухерлер. Білеген немес политиктара бұ қатуғы потокқа Россияны күтті кәкке кәпсеті ұйытан ұслубия тұрылыққа дейін әме әтін әлдері біт. Қолыбыр-қолыбыр бағардақ бұтына неместер ғағар арыққа дейлері біт политикатта алта. Политика дұ, экономика дұ дейін ұяғын бәскетер ұрдақ бұтына экономиката үбі қартшыта оттылдар оттуға дейінгар олыс бұғарға сфолталақ. Германия халалтата Америка санкциялыра Европа изжелытығар ороғы болар дейін әме маны өйдүйлері біт. Аныскі береге көрсе қадер.